Ассаламу алейкум ва рахматуллах. ХӀокхузахь Анзор, тхойша вовшахкхетта, иншаллах. Иншаллах. Дукха яцахь вай хан, цхьа жима хан йоккхур ю кхузахь, тӀаккха, тӀаккха кхидӀа вовшахкхета вур ду-кх вай. Иншаллах, кхидӀа вовшахкхета вай дагахь ду, вай болх дальше дӀаба дагахь ду вай, долчу кепара Дала мукъ лахь хьовсур ду вай. Дала мукъ лахь вай бусулба йиш араяларна сатуьйсу вай оцу хьокъехь дистхуьлуш, тӀаккха вай хила дезаш болу гуламийн хьокъехь дистхуьлуш вовшахкхетта вай кхузахь. Массеран Дала аьтто бойла, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иштта вовшахкхетта тхойша, хӀинца вистхуьлуш Ӏаш ву. Ла веана, дуьхьал веана, Ӏабдул-Малик вай ваша гина чӀогӀа хаза а хетий. ТӀаккха тхо ма-аллара, цхьацца мероприятеш ю дӀайоьдуш, вай йиша дӀалаьцна, иштта дӀа ца кхоьдуш Гириханов Амин. Иштта мероприятеш ю, тӀаккха и цунах лаьцна вистхуьлуш, кхидӀа дан дезаш долу хӀуманаш дуьйцуш, вовшахкхетта тхойша, тӀаккха ю. ХӀинца 26 ноября хила езаш йолу съездах лаьцна, иштта вовшийн дагавало тхойша, вовшахкхетта, иштта хьал ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, тахана Ӏабдул-Малик, вай цӀахь дерг ирча сурт ду, ирча сурт ду, Путина, церан лайша хӀоттийна долу сурт ду-кх. Кегий бераш мискъал дӀабуьгуш Украине. Даимна бохуш а дара вай, бохуш а дара, Кадыров Путинца оцу гӀуллакхана хӀоттийна ю. Шена луучу хенахь миччахьа нохчий чукхийса, муьлххачу тӀаме делахь, Сири елахь, тахана Украина елахь. ТӀаккха и нохчийн къам хӀаллакдан хӀоттийна, иштта хьакхи кӀорни ю-кх. Валлахь, и вайна и хир дуй гуш а дара, амма цхьаболу, цӀахь болу нах ца кхетара-кх цунах, хӀунда аьлча оццул ахчанаш луш, оццул дуьне мел ду уьш нахала бохуш, уьш иштта просто так лелийна, кхиийна бац цара уьш. Цхьанхьа чукхийса кхиийна бара, и Путине план яра вай хӀаллакдина иштта дӀадаха. Тахана и вайна гуш а ду иза, цундела вай цӀахь болу нах ларбелчий дикар дара, хӀуъу дина ас дӀа ца ваха цигахь бахьана, муьлха бахьана и далахь, дӀа ца ваха хьаьжча, дуьхьал ваьлла, шен далуш дерг дина, амма и кхин дан хӀума доцуш, и дӀаваха нислахь, тӀаккха цигахь и цуьнца дац ца дан дезаш, дехьавала некъаш а вай дӀабовдуьйтуш бу массо а площадкашкахь. Цундела Дела шен дуьхьа шаьш лардар доьху шоьга, и дехьабовла, и телефонаш ю, массо а агӀорхула дӀадовзийтина меттигаш ю, тӀаккха хӀуъу дина шаьш лардахьара аша. АллахӀ Дала массо а Ӏалаш дойла шу, АллахӀ Дала хӀокху баланех хьалдохийла вай. Тахана хӀинца дуккха тхоьца зӀене буьйлу хоьттуш, шаьш хӀун дийр дара те, шайн доьзал, вежарий, кӀентий, шаьш оцу балехь муха бойр бара теша бохуша, хӀинца дагабуьйлуша, хеттарш до. Тхайна хӀокху дӀа а волу цаьрга цхьа некъаш дуй, цхьа лело дезарг, тахана бакъдерг дийцича хала ду, паспортций, дозанаш дӀакъевлиний, хӀинца Грузия дехьа ца бовлийта бохуш, цхьа хӀума ду цӀа долийна. ТӀаккха шуна шайна цигахь тхуна чул дика а хуур ду, хӀун далур ду. В общем, со ала гӀертарг дукха чӀогӀа ларло, шайна луъург де, но оцу Украине уьш бохийта йиш яц вай. Нохчий цига боху гӀуллакх дац. Иза вай тӀом бац, и цхьа гӀазот дац, и гӀазот ду бохуш дӀа а хӀиттина, и боьха хӀумаш, и хӀумаш юьйцуш Делах ца кхеташ лелош хӀумаш ду. ГӀазот ду вайна тӀелеттехь, тӀаккха тӀом дуьхьал бича, тӀаккха хуьлу цунах гӀазот. Хьуьлла нехан махка а вахана, цигахь тӀемаш бича цунах гӀазот ца хуьлу. Тахана дин дойуш болу нах таппал Ӏад Ӏаш бу цӀахь, бакъдийча хӀума ала ца баьхьа уьш. Цхьа хала хьал ду-кх вайн цӀахь дерг. Иштта украинцаша вайна дина вон хӀума а дац. Цара вайна тӀом ца кхайкхина, церан эскар вай махка а ца деана, вайна даимна чудениг гӀазкхи, оьрси эскар ду, боьха эскар, оха дуьнен чу уггар боьха эскар ду. Цара хӀаллакдина вай даимна. Царна дуьхьал тӀом бича, царна дуьхьал болх бича, тӀаккха хуьлу цунах гӀазот. Иштта хуьлу. ХӀокху кадыроварний, кхечарний ма лиъна хуьлуш дац и. Иштта хьал ду, ларло, Дала мукъ лахь, диканиг хир ду, шун тхо генахь далахь, валлахӀи, дийнахь, буса, далуш дерг дан гӀерташ, дохкуш а ду шуна, бахьанаш лелош а ду шуна. ТӀаккха нагахь санна дехьабевлла вай нохчийн бераш, цига дӀабохуьйтун, иштта бу-кх вай цига дӀабохуьйтина а бу-кх. Шайн ницкъ кхачахь, шу аьтто хилахь, Украине дехьа, Украина доза дуй цара контролировать деш. Цига шу дехьадевлча, дехьа долу делча, тхойца зӀене девлла, хӀума дича, тӀаккха цхьа хӀумаш леладан хьовсур ду вай. Шуна цхьа гаранти хилийта, шуна хӀума ца дайта а цара дийр а дац, шу царна тӀедохча. Украинцаш уьш гӀазкхий бац. Иштта хӀума до, Дала мукъ лахь, цхьана хӀуманна тӀедогӀуш а ду хӀара, хала далахь, хала далахь, цхьана дикачу хӀуманна тӀедогӀур хир ду, цхьа паргӀато хир а ю, и Россия дукха лаьттар яц. ТӀаккха шаьш мехкан дай ду бохуш, и дӀахӀиттина йолу, церан цӀераш яха а ца лаьа суна, уьш а дукха лаьттар бац шуна, дукха лаьттар бац. Дала мукъ лахь, хӀораммо цхьа бахьанаш лелийчхьана, хӀара шадерг хийцар, иншаллахӀ. Массарна а тӀаккха АллахӀ реза хуьлийла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. АллахӀ Дала Ӏалашвойла шу, тхо Амин. лераме махкахой. Амин. Дала мукъ лахь, толам вайн генахь бац шуна, иншаллахӀ, цхьа чаккхе йоцуш, цхьа а хӀума дуьнен чохь хуьлуш дац. Оцу боьха, вайн оцу Делан мостагӀо тӀехӀоттийна долу эцу Ӏедална а чаккхе хир ю шуна, иншаллахӀ. АллахӀ Дала Ӏалашвойла шу, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Хьадика. Хьадика, хьадика.